Ӏаш дуй шу? О, Артур, араваьлла? ХӀаъ, хӀума дуй, хӀун деш ву? Зудчун гӀовгӀа кӀордийна араваьлла хир ву, цо баге. ХӀаъ, перегар хьош дӀаяллалц лаьтташ хир ву-кх, чу ваха ца ваьхьаш. Да, да, селхана ши чигара эцнера ас малар. Духкуш ма вай. Не, бежнаш лачин чу ца веллехьара, шу ши чигара оьцур ма дара, иза ма вара и лелош. Шен шичо моттахь чу ваьллинарг вуьйцу? ХӀаъ, Ростовехь мечиган тӀе а вахана, Ӏаш волу шу шича вуьйцу-кх. Кхин хӀума дацахь, лулахочо аварина аьлла, сбор ахча собрать, и ахча эцна тӀе ма ца таӀийна тхан шичо. Хьан верза хьо вала вала ца гергарчу наха? Хьо вала цайчара? А, хӀун бо, э? Цо хьайн бат дӀасацийла цу тӀе дерг. Хьан вала дай, хӀун къамел ю ешиг вообще? Хьо вала меттиге? Йой, собар де, аша-м дан хӀун до, лулахой дац вай. Ва нана гергахь хаза ма дац аша-м лелош дерг. Хьан вала со волчу чай молуш, марзо а йоьчу, Ӏуьйра ду вай. Хьан вала, хьан вала? ХӀа, хӀара ма чӀогӀа коммерч ваьлла. Цу лаьа Wi-Fi пароль хийца ма ялара. Хьуна бакъдерг деза, суна лаам ца лаьа цуьнан чай мала. Цуьнца ма мала, Улькерица мала. И хӀун ю хӀинца? Улькер — это компания, которая производит вкусные и сладкие продукты, такие как печенье, конфеты, батончики, мармелад, кофе и многое другое. Основана компания в Турции, но продукция Улькер есть в 111 странах мира, а на своей родине Улькер является одним из любимых брендов. Компания Улькер основывается не только на принципах качества и вкуса, но также особое внимание уделяет халяльности производимой продукции, доказывая свою заботу о всех клиентах, потребляющих сладости Улькер. Улькер тов? Давай, хьо чӀогӀа мерза ю. Сайцани цхьа шиъ хьаэца мега ас. Хазег задобрить эр, суна дӀайолу валло. ХӀа, шу шичан тюрьма тӀехь вал. Хьан везал, хьан мечкан тӀе дӀаволу. Собар де, ой!